Kam vano se wa vajo, Zazey asîl ê, asîl. Embazên, rê embazên, şarê ma merheba. Ma hedrê werteyîn cey Dezapar Anqere d, hazirê ci 15, 20 roje xebitîyenê, gurîyenê, çi kêmbanê ma bîyê ma vera ver kerdê temam. Ewro zaf ra tayn karê mîyonîn wertê Dezapar Anqere de bîyo temam. Ene têne yo suret o, yo vîdeo ez ancena. Sobna cê estê, sobna reyon de, 21 Şubat, rojê zonê dayon de, înşallah ma tîya zî yo bimbarekê zî nanê ro, uca de şima pêro pîya vînenê. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, çok saygıdeğer Dezaparlı bütün yetkili ve üyelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 10-15 gündür diğer faaliyetlerimizin yanında partimiz Dezapar'ın genel merkezi, Ankara'da bulunan genel merkezi bize yakışır bir noktaya getirmek için yoğun bir faaliyetlik içindeydik. An itibariyle, gün itibariyle bu faaliyetlerimiz bitti. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü çalışmalarımız devam ediyor. Girişimlerimiz devam ediyor. Partimize katılımlar arttı, devam ediyor. Ve arkadaşlarımız büyük bir moralle, coşkuyla faaliyetlerinin başındalar. Hepinizi, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.